Selâm aleykum, arqadaşlar! Meraba, dostlar! Cumaertesi künüñiz hayırlı olsun! Sizni efirde qarşılamağa pek quvanamız. Bugün sizlerni Çeber elçikler, Luğatçıq rubrikaları bekley. Daa Tüşünce tarzı, Baldan tatlı tilim ve diger meraqlı levhalar olacaq. Şimdik ise keliñiz Tüşünce tarzı rubrikanı baqayıq. Olarğa mülkün dağıtmağa, ştob olar öyle yapmadılar, i ştob olar güzel özüni alıp bardılar. Ya bı im skazala bı, şto ploho sebâ şto bit kogo-to nelzâ. Esli ya bı ih rugala, togda oni bı na menya obidelis. Postavil v ugol, plohimi nazıval. Nedobrımi, nevejlivımi. Porugal bı i postavil v ugol. Tak nельзя govorit tak im nado. Ne bolşe tak ne delay. Tak govorit i oni budut vot bolşe tak ne budut delat oni. Kogda moyi druzya ploho sebâ vedut, nado ih porugat, nakazat, pobit, skazat im, çto tak nelzâ delat. Men ayta edim, ölen olma, yapmañız öyle, ölen, ölen ya, öyle dülber, ne dülber yapmağa, sizge episi baqalar, ayta, siz, nu, smeyutsa. Feride, ya sen bugün taqvimge baqtıñmı? Ebet, ya sen ne içün soraysıñ? Mayısnıñ ortası kelgenini aytacaq olam. Ebet, oquv senesi de soñuna kele ve bu pek güzel ve quvançlı haber. Seniñ quvançıña men de qoşulam. Amma kel nevbeteki rubrikamızdan soñ devam eteyik. Meraba, dostlar! Niayet sıcaq künler keldi. Onıñ içün biz aşlarımıznı da eñ yengil soylarını yapacamız. Bugün men meyva salatını yapmağa teklif etem. Bu nedir, deysizmi? Demek, baqamız. Bu salat içün bizge tatlı olmağan yogurt, alma, banan, mandarin, kivi kerek. Neden başlasam eken? Alma ve mandarinni temizleyim. Banan tez qarara, onıñ içün onı soñuna qaldırayıq. Kivi ise tikenli, onı temizlegen soñ elleriñizni yahşı yuvıñ. Endi ise meyvalarnı doğraymız. Keliñiz, olarnı ufaqça keseyik. Olarnı mına böyle çanaqçıqqa tökemiz ve yogurtnen qarıştıramız. Elbette, salatımızğa dülber bardaqlar da azır. Operatorımız böyle salat aşar ekenmi? Yoq, o men sebze ve et sevem dep ayta. Öyle olsa, bu lezetlikniñ epsi bizge. Aş tatlı olsun! Demek, biz oquv senesi yekünlene dep ayttıq. Ve eñ esası, Feride, yaz yaqınlaşa. Bizni sıcaq künçikler bekley. Ebet, sıcaq künler bu yahşı ibare, çünki bu yılda baar suvuq edi. E, sıcaqnı endi sağındıq. Ondan da ğayrı, sıcaq ketirgen eglencelerni de sağındıq. Ebet, birinci sıcaq eglencesi bu deñiz. Demek, yaz künler kelseler, deñiz mevsimini de açmağa mümkün. Amma şimdi keliñiz çeberelçiklerimizni baqayıq. Selâm aleyküm, dostlar! Çebereçikler rubrikasında sizni selâmlayım. Bugün kene de öz ellerimiznen güzel şeyçik yasamağa ögrenecemiz. Er vaqıt olğanı kibi, bugün de bizge ustamız Viktoriya yardım etecek. Selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Nasıl tehnikanı biz ögrenecemiz? Сегодня сделаем 3D-открытку. Из плотной бумаги вырезаем основу будущей открытки и сгибаем ее пополам. Для создания 3D-эффекта вырезаем полоски бумаги и сгибаем их три раза на одинаковом расстоянии. Для того, чтобы получились ровные изгибы, проводим линии, не пишущие ручкой. Полученные прямоугольники вклеиваем в открытку. Вырезаем декор и приклеиваем его на наши ступеньки. Такая необычная открытка станет приятным сюрпризом для ваших близких. А главное, она выполнена с душой. Neticede mına böyle güzellik peyda ola. Rubrikamızdan ayırılmañız, ögümizde eñ meraqlısı. Körüşkence! Feride, saña bir sualim bar, sen oquv yılını nasıl bitiresiñ? Şimdi olğan baalarıma güzel, ya sen? Mende de er şey yahşı, tek bir qaç dane kontrol işlerini yazmaq kerek. E, bu kontrol işlerimiz keyfimizni boza, amma ne yapayıq, yazmağa kerek, çare yoq. Doğru, mektepte kontrol işlerini yazayıq, balalıñta ise meraqlı levhalar baqayıq. Selâm aleyküm, efirde Haberçikler rubrikası. Studiyada men, Elmaz ve qardaşım Ayşe çalışamız. Sağlıq haberliden başlaymız. Tiş ekimleri tatlı aşlardan red etmeñ dep tevsiye eteler. Olarnı çoq aşamağa olmay, amma aftada bir kere mümkün. Eñ esası böyle aşlardan soñ tişlerini temizlemektir. Amma bu yerde de meraqlı fakt bar. Olarnı fırçınen degil de, yemiş ve sebzelernen temizlemek kerek. Yani, tatlı aşlardan soñ meyva ya da sebze aşalasa, tişler temizlene eken. Amma eñ meraqlısı şunda ki, aş aşalğan soñ tişlerini deral temizlemege olmay eken. Lâkin künde eki kere tiş temizlemesini red etmeñ. Aş ve tişleriñizge muqayt oluñ. Ve dostlarıñıznen paylaşmağa unutmañ. Bugün bu haberlerniñ episi edi. Kelecek yayınlarımıznı qaçırmañız. Afize, ya sen tatileriñ aqta tüşündiñmi? Biz bu meseleni laf etken edik, hatırlamaysıñ yoqsa? Hatırlayım, ebet, amma o vaqıt tatillerge uzaq edi, belki planlarıñ deñişti? Yoq, deñişmedi, amma raatlanmağa istegim arttı. O, seniñ bu istegiñe men de qoşulam ve raatlanmağa deral başlamağa teklif etem. Zelinim, sen neme, Canım qadar severim. Sen menim bir danesim, elleriñ öperim. İçindeki sevgini iç bir şeernen ölçemem. Bu sevgi seniñ sevgiñ, dünyağa deñiştirmem. Feride, bizni baqqan seyircilerimiz tenbel bilecek. Ne içün? Er vaqıt raatlıq aqta laf etkenimiz içünmi? Ebet, bu mevzuda çoq laf etemiz. Bilesiñmi, men seyircilerimiz raatlıq mevzusında bizge qoşulırlar dep tüşünem. Keliñiz, dostlar, bu aqta bizge Vkontakte saifemizge yazıñız. Sizni cevaplarıñıznı bekleymiz ve luğatçığımıznı baqamız. Balaçıqlar, selâm aleyküm! Bugünki programmamıznıñ devamında biz sizlernen çoq eglendik, endi ise ögrenmege de vaqıt keldi. Keliñiz, yayınımıznıñ devamında yañğırağan sözlerni hatırlayıq. Yaz tatili, letniye kanikulı. Oquv yılı, uçebnıy god. Keyfni bozmaq, portit nastroyeniye. Tenbel, lenivıy. Quvanç, radost. Sağınmaq, soskuçitsa. Deñiz, more. Sıcaq, jara. Kontrol işi, kontrolnaya rabota. Balaçıqlar, unutmayıq, bizim ana tilimiz eñ esas baylığımızdır ve biz onı ne qadar yahşı bilsek, o qadar bizim içün güzel olur. Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz! Daa, dostlar, bizge tatilleriñiz aqta yaza bilesiz. Ebet, qayda ve nasıl keçirmege tüşünesiñiz? Biz ise nevbetteki yayınlarda fikirleriñizni seslendirerik. Şimdi ise konkurs işlerimizni baqamız. Siz de bu konkursımızda iştirak etiñiz. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız. Körüşkence!